Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe, Myitkyina News Channel kaw tam dun sa mat na re. Pudau ginwang Nawngmun mare kaba gaw, tsi mawan manu rawt lung nga ding yang rai nna, law htam hkra mung n nga ai, nga nna, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lingdung Htam mung na ginra manghkang a matu, jahkrum bawng bang nga sai re. Daksu jawng ma prat hpe tawn kau da nna, hpyen daru magam hpe laknak lang rawt malang nga ai, mung shawa rawt malang uhpung, PRE Magwi na, du kaba Nawng Tu Ring a lam hpe mung tam dun ya na re. Lam matut mahkai mayak a majaw, Pudau ginwang Nawngmun mare kaba gaw tsi mawan manu rawt lung nga ding yang rai nna, law htam hkra mung n nga ai, nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ginra kata tsi mawan hkum tsup ai lam n nga ai re hte, tsi ni hpe mung manu hpu jaw mari ra nga ai hpe, Nawngmun ginra masha langai gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. ဆေးဝါးလေး လုံလောက်မှုတော့ မရှိဘူးပေါ့။ နောက်ပြီးတော့ ဆေးတစ်ကန့် သေးသေးလေး တစ်ကန့်ကို 3000၊ 3000၊ တချို့ဆေးဝါးတွေကတော့ ဆေးရုံမှာရှိတယ်။ အကုန်လုံးက မပြည့်စုံဘူး။ Ya ten Nawngmun mung shawa tsi rung kaw sara wun langai bai du wa sai rai tim, tsi rung kaw tsi mawan hpring tsup ai lam n nga shi ai hpe chye lu ai. Nawngmun na ginra masha ni gaw, ma shangai ai hte kaga hkam ja lam ni sha n-ga, ma makawp maga tsi htu ai ni hpe, Pudau mare kaba de sa du nna hkam la ra ai hpe chye lu ai. Ni gaw ya anhte dai hkan e sha kau nga na, ni gaw ya, dat si mung, dapaling gaw, lita mung n re wa mun ni e, ya du hkra, htaw manu gaw hkrat ai gaw n nga, dai arai manu ni mung hkrat ai gaw n nga na. Bai nna Nawngmun kaw malu masha hte jaksau manu ni mung hkrat mat ai lam n nga shi ai hpe ginra masha ni gaw tsun ai re. Dat si soi mi, mun mi, diesel galan mi mun kru ram naw nga ai rai nna, grau nna manu rawt lung wa mai ai hpe chye lu ai lam ginra masha ni gaw tsun ai re. Lai wa sai shingning na majan masa a majaw, lam ni pat nna, Pudau ginra de gun rai tum hprut ai hte, manu rawt lung mat ai ten kawn, Pudau kawn bai htaw la ra ai Nawngmun ginra de mung gun rai ni tum hprut ai hte hkrum wa ai re. Dingdung Sang mung na ginra manghkang a matu jahkrum bawng bang nga sai re. Dingdung Sang mung na lamu ga manghkang hte seng nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO, KIA hte Palawng Pyine Lumyawk Yi Ta U, PSLF, TNLA ni jahkrum bawng ban na matu galaw nga sai lam, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi, KIC, ningtau ningbaw langai, Latu Daju Chyum Sunlup Kunmaw gaw, internet laika man kaw April shata 9 ya shani ka mara da ai re. Seng nga ai ginra kata na kanu kawa mung shawa ni, chye na karum ya na hte, online lang ai ni, media ni, hpaji madi shadaw mayu ai ni kaw na mung, kaja ai lam ni, karum madi shadaw ya na hpe myit mada ai lam, Du Kaba Kunmaw gaw tsun ai. Dai ning nnan daw kawn, Dingdung Sang mung de lahkawng maga dap na hpyen ma ni lapran, jahkring hkring ngu na daram, lamu ga kashun manghkang ni byin nga ai mung re. February shata 23 ya jahpawt, hkying 3 grup yin daram hta mung, KIA masat 34 dap dung ginra, Mandung ginra na KIA a ninghtawn rung de, TNLA hpyen ma n-gun law law shang wa nna, rung hpe run kau ya ai mabyin nga wa ai lam, internet laika man ntsa gaw, gam garan ka shabra da ai kaw na chye lu ai. Dingdung Sang mung, Mandung Maklum de, lahkawng maga dap lamu ga ginra manghkang hte seng nna, seng nga ai salang ni gaw, jahkrum bawng ban pri nem ai lam nga ai rai tim, bat mi jan na ai hpang, March shata 7 ya shana de gaw, Kuthkai Maklum kata na KIO Tukhkai rung hpe, yen kau na matu, TNLA hpyen ma ni sa du kawt shapraw ai mabyin kahtap byin lai wa ai re. Dingdung Sang mung mabyin hte seng nna, March shata 8 ya shani, Du Kaba Kunmaw kawn, Dingdung Sang mung mung shawa ni hte ndai laman zuphpawng galaw na, mung shawa ni a ningmu myit masa hpe lu la ai hpang dawdan mai na re nga nna, shi a internet laika man kawn tang madun wa yu sai re. Lai wa sai February shata 27 ya shani, Dingdung Sang mung, Mandung hte Mumik lapran na, Manmawk mare kaw nga ai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA dap maga de, Ta'ang Amyu Ta Lumyawk Yi Tatmadaw, TNLA dap ma ni gaw, n-gun law law hte shang wa nna, KIA hpyen ma nkau hpe atup kayat ai lam ni galaw wa ai re. Dai zawn re atup kayat ai a majaw, KIA hpyen ma marai 10 jan, sai hkaw ning ma lu nna, Mandung tsi rung kaw tsi tsi hkam la lai wa sai re. January shata 26 ya shana maga mung, internet laika man kaw pru wa ai sumla hkrung langai hta gaw, TNLA hpyen ma n-gun 100 jan daram, Dima ginra hte n-gun madun lung wa ai ten, Namhpak ga hte Nam Um kaw nga ai KIA gyit kawn, pat shingtang ai hta, lahkawng maga hpyen ma ni, shada ga law hkat ai lam nga wa ai hpe mu lu ai re. KIA up hkang ai masat 6 dap ba ginra hte na, Dima ginra sha n-ga, Nam Um, Namhpak ga, Mungwi Munggu dai shara de mung KIA hte TNLA hpyen ma ni shada n-gun madun ga law hkat ai lam ni byin lai wa sai re. Nnan nawn dam a majaw, Mandalay Sagaing lam ni pat nga ai re hte, Myitkyina mare kaba de shang ai sau mawdaw kaba ni n shang mat ai majaw, datsi lita mi lap 9000 jan du hkra bai rawt lung nga ai re. Ya aten hta gaw sau mawdaw kaba ni n shang mat ai majaw, Myitkyina mare kaba na sau pam seng ni hta manu rawt lung nga ai re lam, Myitkyina ginra masha langai tsun ai. Sau sa bang yang she dai, nga ai san ni la kai, nu kai rawt dai wa ngu ai san yang she, re ai da lam ni pik taw ai da, တံတား က အခုထိ ဖြတ်လို့မရသေး 14 နေ့ပဲလေ ကိုယ် ဒီနေ့ တခု ကလိုရတော့ လမ်း နီ ပိတ်တော့ မချိုးဟာငါ။ Mawdaw lam n pat shi ai aten Myitkyina mare kaba kaw datsi lita mi lap 7600 nga wa ai kawn, ya aten hta gaw datsi lita mi 9000 jan du hkra rawt lung wa ai re lam chye lu ai. Lau wa sai March shata 28 ya shani byin wa ai nnang nawn a majaw, Myitkyina Mandalay lam pat na nga shiga na lu ai kawn, Myitkyina mare kaba na sau seng ni hta datsi manu rawt lung nga ai re lam, Myitkyina ginra masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai re. Lau wa sai 2024 ning November shata na gasat woi a majaw, Sagaing Mandalay lam ni pat kau ra ai sha n-ga, Miwa kawn mung, Miwa Jarit gun rai htaw shalai gate ni hpe pat kau ai hte, malu masha gun rai sha n-ga, datsi ni mung n shang mat ai majaw, Myitkyina mare kaba kaw datsi lita mi 1200 du hkra rawt lung lai wa sai re. April shata 1 ya shani, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA up hkang ginra na Miwa Jarit gate ni rai nga ai, Laiza hte Loije gate hpe hpaw ya wa ai re. Dai gate lahkawng sha n-ga, Kambaiti hte Pangwa gate hpe mung hpaw ya wa ai rai tim, Miwa de na malu masha gun rai ni sha htaw ahkang lu ai rai nna, sau mawdaw ni gaw ya aten du hkra shang ahkang n jaw shi ai mung re. Nnan nawn ngut ai hpang, Myen hpyen kawngse a nbungli lam hku gasat ai hte laknak kaba a majaw, Jinghpaw mung na mung shawa marai 35 lahta si sum wa sai re. Myanmar mungdan gaw n-gun ja nnang nawn nawn ngut ai hpang, March shata 28 ya shani, 1000 kawn, April 11 ya shani du hkra na jahpan hta, Myen hpyen kawngsi a nbung lam hku gasat ai hte, laknak kaba a majaw, mung shawa marai 105 si sum wa ai lam, အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG gaw, April shata 11 ya shani ndau da ai re. Si sum ai ni hta asak 18 ning npu na ma marai kru hte amyu shi marai 30 lawm ai lam chye lu ai. Ningma lu ai marai 200 nga ai rai nna, Myen hpyen dap gaw nnang nawn ngut ai hpang, gasat gala 200 lang du hkra galaw wa ai hte, nbung lam kawn gasat ai 27 lang galaw wa ai re. Myen hpyen dap gaw nbung lam laknak kaba hte gasat ai majaw, masha si sum, ningma lu ai, Jinghpaw mung na mare kaba ni gaw, Manmaw, Mungyin, Waimaw hte Hpakan ni hta re lam, jahpan kaw dam madun da ai re. Nnang nawn tsin-yam a majaw, karum hkye mawai ai hte, bai gaw sharawt ai magam bungli ni hpe galaw na matu nga nna, Myen hpyen kawngsi a hpyen rung ginjaw kawn, April 2 ya shani kawn, April 22 ya shani du hkra, gap hkat jahkring aten ladaw nga nna ndau wa ai re. Daksu jawng ma prat hpe tawn kau da nna, hpyen daru magam hpe laknak lang rawt malang nga ai, mung shawa rawt malang uhpung, PRA Magwe na du kaba Nawng Tu Ring a lam hpe tam dun ya na re. Shi gaw mung shawa rawt malan hpung PRA Magwe a hpyen du kaba Nawng Tu Ring re. 2021 ning Myanmar mungdan kaw hpyen dap ahkang aya zing nna, shawa n-gun madun n mai mat ai hpang, laknak lang ai hkrun lam hpe hkawm wa ai ramma ni law law nga ai re. Ko Nawng Tu Ring mung dai zawn re ai ramma ni hta na marai langai re. Hpyen dap ahkang aya zing ai ten hta, shi gaw lam ntsa le nna, shawa n-gun madun wa ai CDM Daksu jawng ma langai re. Nam mare buga kaw nga ai kanu kawa ni kaw na shangai nga pra wa ai rai tim, ahkang aya n zing shi ai ten kawn, shi gaw mung masa hpe myit shang sha wa ai re. Jawng ma prat mung masa nnan galaw wa ai ten gaw, kanu kawa ni hte myit hkrum chye na lam lu la wa ai nga nna tsun ai. ကိုယ်က ဒီကျောင်းသားရေးလှုပ်ရှားမှုတွေ၊ ဒီနိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှုတွေကို ပိုပြီးတော့ စိတ်ဝင်စားလာတဲ့အခါမှာတော့ မိဘတွေနဲ့တော့ နည်းနည်းတော့ ပြဿနာဖြစ်တာမျိုးမဟုတ်ပေမဲ့ ဒီလိုမျိုးစကားပြောရတာမျိုးတွေတော့ရှိတယ်။ မိဘက အရမ်းကြီးကန့်ကွက်တာမျိုးတော့ မရှိခဲ့ဘူးပေါ့နော်။ Jawng lu nga ding yang re ai aten hta sha, ahkang aya zing ai mabyin byin wa ai majaw, Magwe Daksu jawng ma uhpung, shawa n-gun madun hpung hte Magwe mare kaba na lam ntsa, shawa n-gun madun wa ai re. Dai hpang 2021 ning February shata hta sha, shawa n-gun madun nga ai ten, Myen hpyen kawngsi rim ai hpe hkrum wa nna, Magwe mare kaba na dang ni htawng kaw shata matsat rim sharawng da hkrum wa ai re. Dai kaw n lawt pru wa ai hpang, laknak lang ai hkrun lam hpe hkawm byin wa ai lam tsun ai re. ကျွန်တော်တို့ တိုက်ကိုတိုက်ရတော့မယ်ဆိုတဲ့ အခြေအနေမျိုး ရောက်လာပြီဆိုတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် လက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးတွေကို ကူးပြောင်းဖို့အတွက်ကို ကျွန်တော်စပြီးတော့ ဒီ EAO နယ်မြေတွေကို ကျွန်တော်စပြီးတော့ ခရီးထွက်တယ်။ ပြီးတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီစစ်ပညာတွေ သင်ယူတယ်။ သင်ယူပြီးတော့ လက်ရှိချိန်ထိ ဒီလက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးထဲမှာပဲ ကျွန်တော်ရှိနေခဲ့တယ်ပေါ့လေ။ Dai a hpang Nawng Tu Ring gaw Kayin mung na hpyen man langai hpe lit la nna, dap gaw de ai hkrang ni hpe hkaja wa ai lam tsun ai re. ပြီးတဲ့အခါမှာ ဒီ PIA မကွေးကို ကျွန်တော်ပြန်လာဖို့ အချိန်တန်လာတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ လာခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ချိန်မှာက ဒီ PIA မကွေးက စနစ်တကျပြန်လည်ပြီးတော့ စုဖွဲ့တည်ဆောက်တဲ့ကိစ္စတွေ ရှိနေတယ်ပေါ့နော်။ ဖြစ်နေပြီ။ အဲ့ဒါဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်ရခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံတွေရယ်၊ နောက်တစ်ခုကတော့ ဒီကျွန်တော်တို့ အာရက္ခတပ်တော်ဆီရရယ် ကျွန်တော်တို့ ဒီစစ် ဟိုဟာတွေ နည်းစနစ်ပိုင်းတွေ၊ နည်းပညာပိုင်းတွေ၊ နောက်တစ်ခုကကျ တပ်စုဖွဲ့မှုပိုင်းတွေကို ကျွန်တော်တို့ သင်ယူခဲ့ရတယ်ပေါ့နော်။ သင်ယူခဲ့ပြီးတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ တပ်ကို ဘယ်လိုမျိုး အကောင်းဆုံးပုံစံ စုဖွဲ့ကြမလဲ၊ ဘယ်လိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ တည်ဆောက်ကြမလဲဆိုတဲ့ဟာကို စဉ်းစားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ တည်ဆောက်ခဲ့ကြရတာပေါ့လေ။ Nawng Tu Ring gaw jawng ma prat hta ga shagawp laili laika ni hpe hkaja wa ai re zawn, ga shagawp ni mung ga shagawp wa ai wa re. Rai tim, ya na zawn rawt malan galaw nga ai ten hta gaw, myit lawm ai ga shagawp gawp ai hpe tawn da nna, rawt malan hpe sha n-gun dat galaw nga ai lam tsun ai. တော်လှန်ရေးနဲ့ အခြားအရာတစ်ခုနဲ့ကို ဘယ်ဟာရွေးမလဲဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်က တခြားအရာကို ငြင်းပယ်မယ်လို့ ကျွန်တော်က သတ်မှတ်ပြီးသားပေါ့။ တော်လှန်ရေးပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့လုပ်ချင်တဲ့အရာတွေက ပြန်ပြီးတော့ လုပ်လို့ရနိုင်တယ်ပေါ့လေ။ ကျွန်တော်တို့ ရှင်နေသေးရင်ပေါ့။ Myit lawm ra sharawng ai lam sha n-ga, rawt malan a matu yup mang hte akyang lailen ni kawn hkawt kaga lam ni hpe mung tawn kau da ra ai lam tsun ai re. အဓိကတော့ တော်လှန်ရေးအောင်မြင်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ဘယ်လိုဘဝမှာပဲ နေရနေရ၊ ဘယ်လိုမျိုးပဲ ရှင်သန်ရရှင်သန်ရပေါ့နော်။ ဒီပုံစံမျိုးနဲ့ပဲ ကျွန်တော်တို့ နေကြရတယ်။ နောက်တစ်ခုကကျတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လူငယ်ဘဝတွေ၊ ပျိုမြင့်မှုတွေ၊ ဒါတွေ ကျွန်တော်တို့ ဆုံးရှုံးတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အိပ်မက်တွေ ဆုံးရှုံးခဲ့ရတယ်ပေါ့လေ။ ဟုတ်။ Ya aten hta gaw PIA Magwi Ginjaw Komiti kawn jahkrat da ai hpyen dang hkra gasat na ngu ai lam de hkawm nga ai rai nna, langai hpang langai hkrang shapraw galaw nga sai lam Nawng Tu Ring gaw tsun ai. Pyaw hpa hte yawn hpa lam ni hpe gumpyawn hkawm sa nga ra ai rawt malan hkrun lam hpe gaw, hpyen daru magam ladat hkrat sum ra na ngu ai makam langai hte matut hkawm sa nga ai re hpe mung tsun ai. ကျွန်တော်တို့တွေ စပြီးတော့ လုပ်ခဲ့ကြကတည်းက နိုင်မယ်ဆိုတဲ့ ယုံကြည်ချက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ လုပ်ခဲ့ကြရတယ်ပေါ့လေ။ လက်ရှိချိန်ထိ အဲ့ဒီယုံကြည်ချက်က ကျွန်တော်တို့ ရှိနေတုန်းပဲ။ အဲ့ဒီယုံကြည်ချက်အတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့ ဆက်ပြီးတော့ လုပ်နေတုန်းပဲလို့ ကျွန်တော်တို့ ပြောလို့ရတယ်။ လက်ရှိချိန်မှာလည်း ဒါက အားလုံးမြင်တဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်။ စစ်ကောင်စီရဲ့ ချည့်နဲ့မှုတွေ၊ ပြိုလဲမှုတွေ ဒါတွေကို မြင်လာရတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီအခါမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အိပ်မက်ပေါ့၊ ဒီစစ်အာဏာရှင် အမြစ်ပြတ်ရေးဆိုတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရည်မှန်းချက်တွေက တဖြည်းဖြည်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အကောင်အထည်ပေါ်လာတယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ မြင်တယ်။ Rai tim, asak ra nna rawt malan nga ai re majaw, rawt malan ngut yang hpa galaw ra na hpe gaw atsawm n myit da shi ai re hpe mung tsun ai. တော်လှန်ရေးပြီးရင် ဘာစားမယ်၊ ဘာသောက်မယ်ဆိုတဲ့ဟာကလွဲရင် တော်လှန်ရေးပြီးရင် ဘာလုပ်မလဲဆိုတဲ့ဟာက ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေမှာ မရှိတော့သေးဘူးလို့ ကျွန်တော်မြင်တယ်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ ထွေထူးတော့ ရှိမနေဘူး။ အဓိကတော့ ကျွန်တော် အိမ်ပြန်ရဖို့ဆိုတာတောင်မှပဲ မသေချာတဲ့အခြေအနေမျိုးမှာ တော်လှန်ရေးပြီးရင် ဘာလုပ်မလဲဆိုတဲ့ကိစ္စကို ကျွန်တော်တို့ ထွေထူး မစဉ်းစားဖြစ်သေးဘူး။ ဟုတ်။ Ya aten hta gaw, Ko Nawng Tu Ring zawn, laknak lang hkrun lam hpe hkawm nga ai ramma ni, ahkang ya zing Myen hpyen dap hpe mungdan shara shagu hta ninghkap rawt malan nga ai gaw, mali ning jan wa sai re. Dai aten ladaw hta Myen hpyen kawngsi a mare kaba ni, dap ni, dap dung law law ni hpe rawt malan uhpung ni gaw zing madu lu wa ai zawn, dai zawn gasat let asak ap nawng mat ai ramma ni hte hkum hkrang daw shan n hkum tsup mat ai ramma ni mung law law nga nga ai re. Rai tim, dai ramma ni gaw hpyen daru magam ladat hkrat sum na matu ngu ai myit makam hku sha, dai lam hpe matut hkawm nga ding yang rai nga ma ai re. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.